Ini namanya Tugu Selamat Datang Jakarta. Oh, bagus tenan ya. Ya, lu pada tahu kan sekarang? Iya. Lu jangan manggut-manggut aja. Tawa-tawa lagi. Gimana di kampung lu ada kagak? Ya ora ana. Kalau di kampung saya tidak ada ini. Adanya cuma pohon, pohon kelapa. Itu apa itu? Itu yang kayak gitu tuh modelnya. Itu? Ya. Yang sebelah situ. Eh, itu apa ya? Nggak tahu. Yang itu tuh yang lu tanyain. Bentar. Gua Google dulu ya. Oh, itu dia namanya patung, eh bukan patung, karya seni bambu buatannya Mas Joko Avianto. Ya, udah tahu kan sekarang? Oh, jadi itu bambu. Tak pikir apa? Ya bambu. Oh, iya. Pikir apa iya. tadi? Oh, Heran, bambu. heran. Bagus tapi bagus. Juga ya. Tuh, udah gue bilang kan, bagus kan Jakarta? Nah, sayang banget nih temen kita ya tuh nih, si Cecep. Wah, bang mulu lagi. Padahal ini bagus sekali ini. Iya, Karena ada dia, ke Jakarta tuh udah langsung sakit. itu dia pakai mencret lah pagi, ya kan? Padahal ini bagus ini kalau Cecep lihat. Wah, rugi deh, rugi, rugi. Iya rugi lah, Rugi dia, apalagi tuh iya. ada pohonan bambu, dia Iya. demen banget main suling. Iya kan? Udah bapak Iya. suling biasanya. Suka main suling, Cecep. Iya. Ah, Cep, Cep. Ngapain sih lu Rugi sono dia, lu? rugi. Ah, mencret mulu lu ah. Oh, dari Jakarta kayak kie. Waduh, apik tenan ya. Masa nih Jakarta aja. Ya lekot tepin. Ini pinhay na luman nih. Ah. Ulit na malili. Itu Leo. Lu pada masih inget gak sama si Keder? Ya, ingat, ingat. Oh, iya. Yang pakai Iya. Yang Iya. Yang mana? pakai baju merah, Ah. topinya merah, Ah. celananya juga merah. Iya. Yang lu iya. bangunan waktu itu Jangan tuh. kurang sering banget emang. Ngeselin gimana? Tanya alamat aja kagak dijawabin malah marah-marah. Heran Ini bukannya marah, kagak ngerti sama yang lu omongin. Iya. Nah, lu tahu kan dia katanya kerja tuh sampai sekarang. Yang gua kasih tahu waktu itu dia. Ah, lu topi udah gua bilang tuh kenceng banget, lu pegangin. Hah? Anginnya kenceng banget. Pegangin. Topi kalau perlu lu paluin tuh biar nempel di pala. Nah, dia kan katanya kerja nih Ya. di daerah sono no. Di Sarina. Sarina Tahu nggak lu di mana Sarina? itu Sarina? Wah, Daerah Tamrin. Tamrin mana lagi Tamrin? Ah, lu ya lu ngerti kagak? ora. Kagak ngerti tahuan. Ah, gimana lu sok tahu lu kan? Di Tamrin, dia kan kerjaan. Tamrin itu daerah Gedongan. Ntar kita liatin dah kerjaannya dia deh. Gedungnya Banyak, gedungnya banyak. Iya, gedung tinggi-tinggi. Tahu Jakarta, gedungnya tinggi-tinggi ya. Sono ya. Oke. Kita tengokin dia deh. Kali dia mau ikut kita ntar jalan-jalan. Ya. Cecep nih nggak ada Cecep. Cecep tidak ada nih. Udah deh, daripada lama-lama ya kita mendingan ke Tamrin deh. Ayo, Kita ayo. samperin si Keder. Nah, kita jalan lama-lama. Lengkap. Gasnya pada keluar. Kita punya temen nih di sini nih, dari kampung dia nih. Dari apa kampung lo? Karang Cekak, Pak. Karangcekak kan? Iya. Iya, dia mau penasaran di Jakarta tuh kayak apaan. Ada mobil tuh bawahnya ada kain pel. Iya makanya. Iya, muter-muter. Muter-muter ya. Buat bersihin jalanan ya? Ya, buat nyapu, ngangkat pasir juga. Bisa. Angkat pasir. Ya, disedot gitu. Iya, kalau udah bersih bisa buat rebahan, Bang, jalanannya, Bang. Bisa kalau kagak pada mobil. Iya, habis rebahan dipel kitanya. Ya udah, Bang, makasih ya, Bang ya. Nah, sampai juga kita sini nih. Jadi ini kan lu lihat dulu ya, ada gedung tinggi semua kan sini nih. Si Kader sih bilang sama gue, dia tuh katanya kerja di sini. Enak kali udah kerja kantoran dia kali sekarang. Iya, dia aja dapat tuh kerja kantoran kan. Iya, ntar lu pada tanya dia deh. Nah dia kayaknya sono no orangnya no sekarang no. Ntar lu kesana aja ya, gue mau ngopi dulu nih. Mumpung ada tempat kopi sini enak. Ya. Kita berdua nyari itu. Iya, lu berdua aja nyari. Ya. Bisa tahu kan lu? Ya, nyari. Pokoknya ntar lu balik kemari lagi ya. Tahu kagak? Nyari. Iya, pokoknya ntar lu balik ya kemari lagi ya. Gue lagi ngopi di sini nih ya. Pokoknya lu kalau ketemu dia lu ajak aja sekalian ya. Nanti Ngopi kita ya. ketemu, suruh ke sini. Iya, sekedar lu suruh kemari. Ya. Masa sono? Ya, ya. Iya. Ya udah ya, gue jalan dulu ya. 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 Oke, dadah. Apaan sih?